khani borok khani koknawi tongkhamke besiksi khapang sirang ani amo ani koknawi tongma bai ani kha belaino tongthogo ani amo nenghai ani langmao logi sangmanai ang teimung sanang liya ang nono asike hamjago ang nono besik kamana kiri nung saideman amo haifano ang nono risinang marok ang nono joli marok abo ani joli maya abo ani risia abo ang nono ani langmani kamana kiri uisi risinango tei job joliu phiaba ani khao nini bagai risinangma jolima mungsabo kurai hamjakma simisi nini bagai ani khao kopulo nini joli marok nini koi marok nukhankhe ani kha belaino sao nugimaya ang nono jolima tei nini koi marok kahambo hamiabo ang nini na tongnai ani amo nungbo ani na tongdi langma tongsak sago phan tongsak chini hamjangma rokno जों krakheno snami tlang lainai amo nungbo ani logigono tongdi jotoni khugono sini kothoma sajakthung jotoni mokolono sini hamjakma nukjakthung nokbar bai baksa kobonai tongthung sini hamjakma obo haikeno